Witam Was pięknie roztomili. Dzisiaj Wam wyrządzę cosik o huścionce. Huścionka to je polsko onuca, ale na cieszyńskiej ziemi się prawiło albo onuca, albo huścionka. Huścionka isto od tego, że to był kąsek takiego materiału, a był kapkę podobny do chustki, do chusty. Tuż isto się na to prawiło huścionka, z tego, że to miało podobny kształt, a było to podobnie wielki. Jako to było z tą huścionką. Dzisio roztomili wszyscy oblykają fusekle, gory jak nas oziąbo po szłapach, ale kiejsi hańdowni, niż się wraziło klepeta do budków, to się wiele razy oblykało huścionki. Huścionka to był kąsek szmaty, taki oto 40 na 40 cm, ale mógł być mniejszy, mógł być kapkę większy, to nie była żadna reguła ani dyktat. I tą szmatę się owijało kole szłapy, niż się obuło butek. Trzeba było ją umieć owinąć, jak się patrzy, bo inaczej goniła w budku, a spadowała. Z tego się musiało butek furtce buwać. Jako się wiąże onuce, huścionkę, to się możecie podziwiać na YouTubie. Kupa je tam filmów, no kupa, no są tam filmy, co tam chłopi ukazują jako się to robi. Bo wiem, żeście się mnie pytali, ale ja nigdy, że huścionki ani onucy nie nosił do budków. Roz się mi tak trafiło, że jechał farołech na szachtę, no toż to, że huścionkę musiał obryć, ale to mi pomagali tam. I te huścionki roztomili, obuwali, oblykali gor chłopi, jak szli do roboty. Coś się przy tej robocie godnie drepsiło. Baj hawirze. Niż swarali dołu, to se oblykali kąsek szmaty, co ich potem porę godzin chroniła przeciw pręskierzom. Bo przeca takowny hawierz wylos ze szola, jak wylos ze szola, to wiele razy wandrował kupa kilometrów chodnikami, niż przyszedł ku swojej robocie. Huścionki oblykali, a ich chłopi, co chodzowali do lasa. Robić przy drzewie, bo wiele razy drepsili po groniach, a musieli szłapy chronić, co by ich nie oszkapić. Oni też każdy dzień robili kupa kilometrów. Bo przeca żadna fusekla, choćby była nie wiem jako, nie chroniła przeciw pręskierzom tak jako huścionka. Wiele razy się potargała ta fusekla, a palce z niej wylazowały, a huścionka, jak była do porządku związano, to siedziała na szłapie jak mokro koszula na życi. Jak oto chłopi mieli rast, przerwę, a pośniodali, to se potem budki sebuli, a luftowali szłapy, co by się nie zasmerdziały. Luftowali, a i ty huścionki, ty onuce. Hańdowni huścionki się godnie oblykało na cieszyńskiej ziemi, bo baj oto taki gazda, jak stanął rano, to niż wraził szłapę do budka, pięknie se na nią oblyk huścionkę, a dycki ta huścionka musiała być wypucowana, bo inaczej się butek zasmerdział. Z tego gazda miał dycki porę huścionek, co wisiały kańścik przy kachloku, a schły. Jak siepał jedną huścionkę, co w niej drepsił cały dzień, to ją w laworze wypucował kapką wody, a kąskiem szarego mydła. Ale a i baby oblykały huścionki, jak szły do pola robić, bo przeca fusekla to była jedna warstwa, a huścionka ich miała 3-4. No a przeca fusekle kiejsi stały kupa grejcarów. Szło ich usztrykować, ale oblykało się ich w zimie, a w ten czas się przeca mini po polu drepsiło. Kiejsi fusekli się nie nosiło na każdo. Huścionka była łacno, bo ją szło zrobić oto z kąska starej cychy albo z kąska starej płachty. Gaździno postrzygała i starostą cychę, co ją dostała jeszcze od starki, postrzygała to na małe kąski, a już nimi szło owijać szłapy. Jak się to stargało, to się nic nie stało, bo gazda to jeszcze użył bai do pucowania pacek, rąk, palców od szmyru.
Chuścionki się przestało oblykać na szłapy, jak w konzumach z oblyczkami szło dostać u fusekle za porę grejcarów. Kieby nie chuścionka, to by nasi starzicy, a nasze stareczki mieli godnie prynskieżni na szłapach. Widzicie, a i Rostomili, na tym przykładzie tej chuścionki, jacy starzy ludzie byliż porobliwi. Bo z jednej cychy, albo z płachty, szło narzadzać chuścionek do całej familie na długi, długi czas. Rostomili, taką pytka na koniec, jak macie radzi, to moi drzistani, to pyty dejcie mi palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tutaj macie kole mojej głowy dwa takie obrazki. Jeden obrazek to jest pytka o tą subskrypcję, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.